Taga dek adat nan balanggam, dek pusako nan bakotak, sakotak tunangan adat, dek salirik urang di kampuang, salingka bantuak sapalo. Cupak pakai pakaian kito, gantuang tatak pusako lamo, wak yang buah di Caniago, adat Parpati nan sabatang. Bapakai juo sampai kini, indak baubah. Tasurek ka batu itam, takarang ka batu putiah, alun palito nan mamacik, saluruah alam Minangkabau. Bapacik arek siang jo malam, baganggam taguah patang jo pagi. Indak ka barubah salamonyo. Ombak taduah angin lah tonang, ulu muaro tanah bagoyang, tandonyo adat lah bapakai, tumbuah sarupo iko kini. Dek cupak si Talago Pando tu, digantuang si Marajo Lelo, kok basiang di nan tumbuah, manyumbang di nan tumbuah sarupo iko kini. Pihak di kami nan basamo sakumpua pokok, nan ka jadi niat nazar kami, kito ka mamasuki bulan puaso, ari baiak bulan baiak, ari 7 dalam salapan dalam bulan nan 12. Mamintak kito kapado Allah, mudah-mudahan untuak manjalankan ibadah puaso ko, diagiah babadan sehatlah, dan amal ibadah kito di dalam puaso ditarimo Allah lah andaknyo. Baitu juo taradok kito nan basamo. Kok ado salah manyalah, salah kato kok tadorong, salah muluik kok talompek, tagisia dek ka naiak, talantuang dek ka turun. Nak jan mampangaruah ka ibadah kito, elok samo kito abisi. Itu nyo niat nazar kami sakumpua pokok. Namun batunyo lai kini, ado saketek nan takana tantangan di urang tuo-tuo di ateh rumah nangko. Nan mancancang, nan malatiah, mangaluang, manaruko, mamintak kito kapado Allah. Kok sampik mamintak kalapangan, kok angek mamintak kasajukan. Itu nan ka jadi niat nazar kami sakumpua pokok tu, nan tasangkuik ka nan tinggi, nan tasanda ka nan gadang, nan taujuik ka nan satu, nan torang kapado Allah. Iyo nak babacoan doa kapado Tuanku sarato kito nan basamo. Sakian sambah dari ambo.